Ngoluk dutén daktén. Sir! Sir, আপুনি মোক মাতিছিল? Oh, yes. Atér nom ngo goktungai. Atér no duty kamala dém okolop gídon? Okkom idon? Mane sir, ngo agomdém bujilama bidung. Mane, ngokké lunam agom dé sémpé. No tu yamné lamada. Yes, sir. Duty kamada dém no mímbírém ríksukapé, mímbírém kangkap gídai géma? Mama sir, kama. Sir, no okolai tatbék kítagane? Mama, tatbékma. Émpigela, mépénampé idung agom dém. No yamné lané manam dé, no mímbírém pésodak né, nai anidak né? Ngo émpéi kindak nainé ko komna. Odokké atér nom ngo duty ako bidung. Yampo ngoluk Mising ko konang kírídé kangkin kébangém patiyé. Odo botté botté nammé gíyé, nayop duty bilang. Yes, sir. Atér, kangkin kébang lo kangkan kangkanné konéngé gídak. Édém no kamotsul dumapéka. Ma sir. Aiyop duty bilang. Yes, sir. Ajo nai ami kídí sé nom mon karo. Nom kangkanpé ngolumsin kayamílo. Kangkanmílo amé kayarung. Sébulokkon? Sir, bí ngok kangkin ajoné. Kumríksudung ngo, kumríksudung. Ai, lolada. No tu ludakai mímbírém kamang émna. Sébulokkon? Sir, ngo bím. Aipé médak. Yes, sir. Mama. Nonyok aipé mémínsuna médík ikabon. Sir, lonyongko idung. Ma, ma, ma. Lonyiko sini mada. Sé doyisém nok anabbom lubikai lubiman? Lubisumada. No sé agomsém anabbom lubipé lagidak émna kindai kinman? Kindung. Oi puli mé ngo goglíktuk. No agom leo, no asap duto. No supak kumala ukanggo. Go! Oh. Oi puli, dupoto, oi puli. Tetto. No sé mímbír ager kírísok duty dé mil dudodém, nok sakori dok duty dé budiliyen? Sir, édémpé mang. Sakori ilidagmílo no, ngo yampo pak luposuye. Yampo 10ta bajado ngo kumolok bilang. Kintobon? Oh, yes, sir. Sir, gídungkubon. Ar no asot cinema dém anggel gíkumatu. Ar no asinat aipé édírdagmala. Odisé pun gíarakku. Pakkom. Siyum sirok konang kídísém métinsukanmang. Aipé médak émdak émpigela. Ammém kayémílo posol dukdakku. Silo ngo aipé annyisukang. Ngoluk Pegu sir bí Oipulík lédulo dunamé ngom kabékto. Ngok aipé ménam émna sir mé lubisutonam. Bí émpigel ngom mémang émna silo ngom aipé annyisumoto. Édémpinam ngok kosop gogbom bilang. Ngo Uné istri sokkin arat, arat émtom oddan notkelíkpé. Sir bí kinton. Mane, SP sir bí. Aidan man tanem kintoné. Ar ngo édém ilayam ngom émbír émbír potukuram anggel alang alango, alang alango asin sém pomol dudu. Uda gobon. Omsin lagimíl sir ngo nok room so ulígola ébiyémalang. Ngok onéngém kaka anggoma. Osin mama goyok. Pakkom. Okkom bengman agom kídém luldun? Ngom kinsudang. Ngok asin bí kapé ila duji. Yampo 10ta bojado Pegu sir bí ngom okomolop gokdak. Om ompam oni akogru tobo. Sir bí gokdaga. Kumolopé. Okoi oni uskor atorubo. Longkosin émpé madok sir mé oglíkgela. Kumolopé. Ongkondom adungku abukdém aladokit alatop josanggel. Ilolo guri gurila, guri gurila, guri guril dungmol taumpé. Odokké mama. Odok sir. Pakkom. No ngom sémpé lulom lungda duyo. Gílen kangku, yumí dubongo. Ar nokké yumí ailang. Kapila amain? No gílen kangkubo. Émpémílo. Stop lang. Good night. Sir, morning. Morning. Kapika no, amír dé molamane? Moladung, sir. Tetto. Aiyépé, sir. Sé ngoluk department lok anupé ané, bí lolat kaman. Kumríksudung. Kumríksudung. Bí ainé duty mé idunéna? Odok lédudo mímbír duty koi nite dunéna bí? Ma, sir. Tetto. Mélo no lumangalang. Édé okkané? O, Appun. Appun mé aipé médak émna. Sir, luka. Émpigela sir. Émpigela okkon? Émpigela sir, émmumpé lukango. Émmumpé? Sir. Émmumpé mílo no Appun mé aipé méman nai. Sir, ngo mélíksumang. Émmumpé? Émmumpé, sir. Appun bí silo no airu aipé médak émdang. Appun bí? Sir, no okolai bím ríksutaka kune? Ríksutaka kune? Ngo lodí sém ríksudak. Supak sin ségéng dung. Okko, sir? Tetto, tetto. Oyao. Oyao. Kapikan babu? No maimé gokpotak. Okay, babu. Ha? Okolo kabék tagan, okolo, okolo, okolo. O. Baiye no ngom okai lésidu mala. Okkom, okkom? No makori nampé igela ngom lési lésila. Dhet terika, okkom lésikan? Okkom lésiman? No lukitoka, no lubiyamílo nok boyfriend dém ngo rotpagiyane. Boyfriend, dhet? Oi, gídumalan, édé longko kada je. Thiso, thiso, thas. Okolo? Oh my God. Kai, gímínto. Hey! Hey, nosin. Appun? Bí lolat kaman. Kumríksudung. Kumríksudung. Tetto, tetto, tetto. Bím no kangkindang. Sir, kangkindang ngo. Bík ané abuném no kangkindang lang? Kinmang sir. Bí ngoluk ai ommané. Appun bí ngoluk ommé. Tetto, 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 tetto. Ngo appunké abo, sé appunké anné. No ayo appunmé kinmai? Sir, ngo ayopé kinmangai. Kinpolang. Odokké no kindon, appun bí cinema lok heroine sin mín. Tatkítang? Tatkítung sir, émpigel ayopé kinmangai. Sir, kangkísin mada. Kangkímangé. Omma, sé lalanmé gíabo langkula, nok cinema dok poster appudém langkénam tako. Aiyépé sir, kamangom aiyépé. Aiyépé? Gíabo kangko omma. Ngonyiké doying lupo supénam médung. Oh. Ei, kapé andang? Aipé aidak. No émpigel kapil kodém odok kídík posogadopé ludang? Appíngé kindak, ngo édémpé lumandak émna. Jongaipé aiya aiman? Aipé aida, silok jug so, okolok édémpiné ko ko édém yam aiyanék pain. Lolatkémpin ko ko, silok longé so, jongaipé panam dé sin, tupta so atpé lagiyé. Ko sok ané abu kinapdak lang. Bíkké appíng record é ngoluk office lo dung. Odokké bíkké abbo kama, anné dung. Dolung olok aigampé soliné érangé. Odokké abín bíroko dung, amoko dung. Odokké bírméko sin dung. Émpé mílo okko mépénam médun? No yamporom ko olok dolung olopé gípongkang. Gígela kalíksuyé mílo mida dori démsin gígela gílangku. Élo, ngo siné dé agomíng démna médana duné. Sir. Ai, deri kaman. Ngo gíal kapong kaso. Ei, dupoto péna. Oh, gíato. Ennalam íchutoné? Íchuto da. Íchumang aiya da. Gíato. Sa, sa. Gíato. Etuto. Etu poto. Alat bí angu eku bopa. Sabbi yamné lamarapé. Apkinto. Kapé kinmai? Édé Galugasar gémané konéng kírídém ringgol dulandang kalana luduné. Kapiyen amar kaka. Ngokké umiru amang. Émbulum ala, ala, adu émule aciuk umiyowa ada. Kapila yamnéko kala langgor mabon? Yowa, aling yam idak bon. Émpigel anam dé ngom kalíksumang, kalíksumíloi ngo kalíksumang. Kheli meli bak dubala. Nok amin dé okkon? Ngok amin dém né. Aku mau émda. De, lu mau émna gogdak bona. Émpé mílo no mímír patak bo. Mídír péna mokkosin kamang. Okolokkan, égon? Nok aminé Pakkom é. Ngok omodé amin Soyo. Ngok omodé sida milgímada. Pakkom dé nang Soyo dé milidak bo malang. Are, aku nompam kapil supak polu lumapdun. No kaka te, etu potong ngo angko kirpong kakupo. Aiye, tímangkom aiye. Kapil tinu maen. Olat bíng angu ya kubopa. Oya popai mala. Etu potok dai. Entena, tanang, tanang, diu. Agér élík poto. Agér aida. Aida. No okodém tau dengan? Mímbír dé aidangé aimané érém auruna. Oh, mímbír dé. Kangkandak. Airupé kangkandak. Agér ona dé, karma gasudang. Torulota? Orulota. Omengai pemeda. Very good. Aber dé ka. Nijutai? Oya no men maman. Oya no men. Very good. Agér umud dé la abungo dé ka. No dolung olop gílang, agér kasulang. No ainé éralong ommangé. No gídan lang. Aiyé. Iman kapé nangka ko sat armalu uposugela. Sé optang arangés ngo gídanyé. Oko morém angkapé. Édékka, arbí gídukubong. Etu poto. Sé kai gíduné? Sé ngoluk kai. O, kai Tamar bí so? Kai Tamar édílo gípíton? Kosu gípítobo lolada. Okum érangél aiyam dun? Ukumolokké ainam aimadém mépoto. Yayo bí nom gokdakku. Yayoké dojik bilik dém dém paru pada. Pato. Kindango, o bí kapín légang gokdungkuji. Ngo okumolo gílai okkom ikun. Oké kalíksunam mímbír dém ngo labilama. Ngo town sok mímbír ko kalíksula létung. Ngo démíng midam mopé. Sidolong no okolo mímbírém katun? Kaiya ngo sogíngké Pegu omoké katung. Miré miré alokké lolada. Ngoluk department lok Takar Pegu gomma. Kapikan? Agomé kabotoma. Kapikan kaiya? Lutopan agom dé kapikan? Longko Takar Pegu nolu gérangolok bídagai. Oh? Nogo bí airu baima aima luto. Asi bati kosin bitomang. Asi bati kot bitomang, eh? Sé atsé. Kaiya, Pegu sir kolopé gípongkai. Oké lumurnam appídém ngo kumpo payeku. Kai, lolada gípongkai. No gípongnam dayipé, sé kaluga. Kai. Aka, oyu mana nayop, anka bolele, ebidabu. Ma, ma, lolada. Nom ngolu gommém kapisin bilama? Nok o bí ngom lure lumangém lutak. Édé agom dém ngom ikpan ma. No. No, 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 no. Impossible. Ngolu nokképé ommém solíkla bikap gímangada. Kapila nok o bí édémpé agom dém ludang? Kakí, nani ngo nolum kumdung. Ngok oké lunam agom appídém, lumurnam appídém ngo kumdungku. Mani mapé. Émdakom lolada, nom ngo jongaipé tolíklama. Kapéné émyémílo, nok o bí nok mamomé gordém kampé démdak. Édé gordém kampé démkodo, ngo gommém démdopé bilama. Kakí, ngo appunmé mépola dumopé. Édílosin ngo bím ngasodamoma. No kapé? Ha? Kapé duboin no? Ngom sir nolu ayangko tolíktei. Appunmé ngo kapé idaggom olo dolungolo lépokosin tuamokuma. Tuamomangé. Kapé tuamomain no? Kakí no kindak. Ngo town so okumko motung. Aimanggom ajon sakurik dung. Appunmé ngo kangkanopé so dubolai. Noluk ayangongko lagidak ngom. Émpémílo no dolupé gíbokumanam agom dém na méduné? Kakí. Ngo appunmé gé méda agom dém lubitak. Omma, édé nokké turjon gíjon agomé. No aiyo méngkal kangkítoka. No toríksudun? Papa, ngo toríksudung. Lolat bí kapé léyeji ngo édémípé duye. Sara bíyékké aipé mínam dém lapum gupum sumoto. Kangkítoka, bíya níríkko kalíkdakji. Lolat bí dolungolopé gíbokumamílo, omé bísin kalíng malíksudak. Aiyé bo peyam. Kakí, ngonyi court marriage mopé. Aiyé bo, méin sugel tolík bitobo. Émpémílo yampo ngo ukilko phone pé. Odokké court olo court marriage dém yampo mobillapé. Yes.